Stas trop trop, Stas trop trop, trop trop rigolo. L'an trop trop, trop trop rigolo. L'an trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Oh, les belles framboises. Ah, ça pique. C'est tout doux dans la bouche. Et elle est bien mûre, cette framboise. Elle est sucrée comme un gâteau. Un gâteau. Ouais, youpi. Youpi. Maman, et si on faisait un gâteau aux framboises? Bonne idée, Trotro. Je vais faire la pâte. Et moi, je vais cueillir plein de framboises. Doucement. Oh, toi, tu es trop écrasé pour aller sur le gâteau. Oh, celle-là, comme elle est belle. Elle est trop grosse pour aller sur le gâteau. Hop. Il y en a tellement. Je peux encore en manger un peu. Miam, miam, miam. C'est tellement bon. Oh là là. Oh, mon panier est vide et j'ai presque tout mangé. Heureusement, il en reste encore. Mon panier est bien rempli. J'en ai beaucoup cueilli. Oh, oh, mes belles framboises. C'est bon aussi quand elles sont écrasées. Qu'est-ce que je vais faire? J'ai tout cueilli. Ouf, il en reste encore une. Oh non, ma framboise. Rends-moi ma framboise. C'est moi qui l'ai vu le premier. Oh non, l'oiseau, elle est à moi. Oh, il y a des prunes. Je vais les mettre dans mon panier. Maman, tu aimes les gâteaux aux prunes? Oui, c'est aussi bon que les gâteaux aux framboises. Et c'est encore mieux, le gâteau de Trotro sera beaucoup plus gros. Las Trotro, Las Trotro, Trotro rigolo. Las Trotro, Las Trotro, Trotro rigolo. Las Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Il est beau, mon cartable. 10, 7, 8. Lily, Nana, regardez, j'ai un cartable neuf comme les grands. Ah oui, il est beau, ton cartable. Tu veux jouer avec nous? On fait des concours de saut. Lily a tenu 8 tours et moi 6. Perdu, Trotro. Mais non, c'est pas moi, c'est mon cartable. Venez, on va jouer dans le sable. Ça, on dirait que c'est la colline. Et voilà le château. Oh. Oh. Trotro, passe l'étoile derrière toi pour décorer la tour. Je ne l'ai pas fait exprès. Tu pourrais faire attention avec ton cartable. Bon, ça ne fait rien. Allons jouer au toboggan. Oh. Yahoo!
à la vitesse d'un escargot. C'est parce que lui aussi a une petite maison sur le dos avec son cartable de grand. Et maintenant, tu ressembles à une tortue. Aidez-moi, je suis coincée. C'est à cause du cartable. Mais Trotro, enlève-le pour jouer. Non, moi je veux garder mon beau cartable. Mana, je peux monter à côté de toi? Ah non, Trotro, il n'y a pas assez de place pour toi et ton cartable de grand. Oh. On joue à chat bisou. Top, c'est toi le chat. Mana, attention, c'est trop tard, chat bisou. Il est beau mon cartable, mais il me gêne pour jouer. Attention, voilà le chat bisou qui arrive. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. J'espère que Lily va bientôt arriver. Bonjour, Trotro. Viens vite, Lily. Je sais à quoi on va jouer. On va jouer à cache-cache. C'est toi qui comptes. Tu comptes jusqu'à 10. Tu triches pas. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, là, je suis 7, bien cachée. 8, 9, 10. Ça y est, j'y vais. Je vois tes oreilles. Tu es derrière le fauteuil. Allez, on recommence. Tu comptes. Oui. 1, 2, 3, 4, 5. Là, c'est sûr, elle ne me trouvera pas. 7, 8, 9, 10. Attention, j'arrive. Je vois tes pieds, Trotro. Tu es derrière le rideau. Oh non! Encore une fois, Lily. 1, 2, 3. Attends, elle ne me trouvera jamais. Peut-être par là. Trotro, tu es découvert! Je vois encore tes oreilles. Elle est vraiment trop forte, cette Lily. S'il te plaît, Lily, laisse-moi encore une chance. D'accord. 1, 2, 3. Non, là c'est trop facile. Oui, l'armoire. Oh. Mais où peut-il bien être? Je ne sais vraiment pas où Trotro se cache. Tant pis. Bon, je vais perdre. Yahou, j'ai gagné. Je ne te vois pas, Trotro, mais je t'entends, tu es là-dedans. Bon, on va jouer à chat. Tape, c'est toi le chat. Je vais t'attraper. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo.
Je suis grand. Je fais les courses tout seul. J'aime bien faire les courses. J'adore choisir moi-même. Je sais tout ce qu'il faut pour la maison. Et ça, il en faut. Celui-là, hop, dans le chariot. Et celui-là, hop, pour Trotro. Un paquet bleu et un paquet rouge. Celui-là, je le prends pour maman. Et celui-là, pour papa. Des fois, c'est trop haut. Il me faut mon papa. Papa! Papa! Mais... papa! Je suis là, Trotro! Trotro! Oh! Je ne te voyais plus. Je t'avais dit de rester à côté de moi, Trotro. Maintenant, on ne se quitte plus. J'aime bien aussi faire les courses avec papa. Oh là là, Trotro, des gâteaux, des brioches, des bonbons. Qu'est-ce que c'est que tout ça? Tu ne crois pas que c'était un peu trop, mon Trotro? C'est tout ce qu'il faut prendre pour Trotro. Oh. C'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. Vroom. Vroom. Je vais te prendre en photo, Trotro. Sois gentil, Trotro. Ça fait des mois que mamie réclame une photo de toi. Bon. Et ne fais pas le clown cette fois. Ne bouge plus, Trotro. Ah. Oh non, Trotro, tu as bougé. Bon, j'en prends une autre. Ah. Arrête de bouger, Trotro. Et hop, en arrière. En avant. Ah, enfin tranquille. Fais-moi un joli sourire. Oh. Oh non, Trotro. Ce n'est pas drôle, Trotro. J'arrête de faire le clown, maman. Voilà, parfait. Tu es très beau comme ça, mon Trotro. Attends. Encore raté. J'ai une bonne idée. Le bonnet que mamie m'avait offert à Noël. Je vais le mettre pour la photo. Ça lui fera plaisir. Ne bouge plus, Trotro. Bonsoir. Papa. Oh. Oh. On va regarder tes photos, Trotro.
fait des belles grimaces. Tout raté. Il n'y a plus qu'à recommencer. Il n'y en a pas une seule où on te voit en entier. On ne pourra pas envoyer de photos à mamie. Mais j'ai une idée, moi. Et voilà. Et hop, le papier collant. Et voilà, Trotro tout entier. Tu as eu une très bonne idée, Trotro. Oui, c'est la photo Pulse de Trotro. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. D'accord, nounours. Aujourd'hui, on joue à la dinette. On va faire de la soupe pour Nounours, pour Trotro, pour papa et pour maman. Et pour faire de la soupe, il faut aller ramasser les légumes. Pour faire une bonne soupe, il faut des pommes de terre. Mais les petits cailloux, c'est très bien aussi. C'est bon les pommes de terre. Pour la soupe, il faut aussi des poireaux. Oh, j'ai une idée. Je vais mettre du fromage râpé. Ça sera encore meilleur. Touille, touille, touille. Oh, il faut du sel aussi. Plein de sel. Merci, monsieur le camion. Qu'est-ce qu'il manque encore? De l'eau. Surtout, fais très attention, Trotro. Il ne faut pas en renverser. Touille, touille, touille. Et voilà, c'est prêt. Je vais la faire goûter à Nounours, à maman et à papa. Papa, maman, venez vite goûter ma soupe. Tiens, papa, mange ma bonne soupe. Délicieux cette soupe, Trotro. Tiens, maman, à toi de goûter. Non, ma soupe. Oh, quel dommage. Tu es vraiment maladroite, maman. Pour la peine, c'est moi qui vais faire la soupe pour le dîner, Trotro. Ouf. Heureusement, il en reste juste assez pour la faire goûter à Nounours. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Trotro, il y a du désordre dans ta chambre. C'est mes jouets. Oui, mais il y en a vraiment partout. Il faut en ranger un peu. Si tu veux, je t'aide. Non, je vais ranger tout seul pour te faire une surprise. Oh. Bon, les jouets, je les rangerai après.
Oh là là, comme la bibliothèque est mal rangée. Oh là, encore tout ça. J'ai beaucoup de livres à ranger. Ceux que je préfère, je les mettrai sur l'étagère du bas. Au milieu, ceux que j'aime bien. Et tout en haut, ceux que j'aime le moins. Celui-là, il est bien ou très bien? C'est trop difficile de décider. Je le ferai après. Oh, mais là aussi, c'est très mal rangé. Et hop, voilà un cube rangé. Hop, deux cubes rangés. Dernier cube rangé. Voilà. C'est drôlement amusant de ranger. Oh. Oh, mes dessins. Celui-ci, je l'aime bien. Celui-là aussi. Oh, le plus beau. Ce coffre à jouets est en désordre. Allez, courage. Il faut tout sortir pour bien ranger. Oh. Mon doudou tout mou de quand j'étais bébé. Le doudou vole. Oh non, trop trop. Maman, tu sais, j'adore ranger, mais est-ce que tu peux m'aider pour finir? Oh là là, au secours! S'il te plaît, j'aime bien ranger, mais à deux c'est mieux. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Comment faire pour que Nana me regarde? Maman! Maman! Maman, comment faire pour que Nana m'aime bien? Eh bien, par exemple, tu peux lui faire un compliment. Oh, c'est quoi un compliment? Un compliment, c'est quand tu dis quelque chose de gentil à quelqu'un. Merci, maman! Avant d'aller voir Nana, il faut que je m'entraîne à faire un compliment. Tu es vraiment le plus beau des nounours. C'est facile de faire un compliment. Joli ballon, comme tu es bien rond. Je fais des beaux compliments. Il faut que je trouve Nana. Monsieur le pommier, comme tu es grand et vert. Oh! Bravo, pommier, et merci pour tes belles pommes rouges. Miam, miam, elles sont bonnes. Merci. Et toi, la balançoire? Comme tu balances bien. Mais c'est Nana là-bas. Oh, je n'ose pas. Il faut que je m'entraîne encore une fois. Petite Marguerite, comme ton cœur jaune est joli. Bon, ça y est. Je suis vraiment prêt à faire mon compliment à Nana.
Bonjour, Trotro. Oh, comme tu es drôle. Tu ressembles à un poisson rouge comme ça. Est-ce que Nana m'a fait un compliment? C'est gentil, un poisson rouge. Nana m'a fait un compliment. Nana m'aime bien. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. Aujourd'hui, je vais m'habiller tout seul. Bah, où sont passés mes vêtements? Maman a oublié de préparer mes habits. Tant pis. Je vais les choisir moi-même. Il y a tout ce qu'il faut dans mon placard. Ça va être amusant de mettre plein de vêtements. Je commence par la culotte et le pantalon. Le t-shirt. Et après, le pull. Maintenant, les chaussettes. Enfin, les chaussures. Pas celles-ci, elles sont trop difficiles à mettre. Pas celles-là, elles font trop mal aux pieds. Les bottes, c'est ce qui est le plus facile à mettre. Hop, il suffit de mettre les pieds dedans, ça glisse tout seul. Quand on va dehors, il faut un manteau. Qu'est-ce que c'est que ça? Mon bonnet et mes moufles. Maman les avait cachés là. Nounours aussi doit s'habiller. Et voilà, Nounours, on est prêt. Mais... oh là là, j'ai trop chaud. Oh! Viens dans l'eau, Trotro, ça fait du bien. Mais... c'est vrai, on est en été. J'avais oublié. Maman m'avait préparé mon maillot de bain. Ah, ça va plus vite de s'habiller quand c'est l'été. L'âne trop rigolo. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. Encore, encore. Il n'y a pas assez de vagues. Si, regarde. Stop, regarde. Comme il nage bien dans les vagues. Oh oui, il nage très bien. Il nage comme un canard dans l'eau. Oh, j'ai une idée. Et si on faisait de la pluie? De la pluie? Mais comment? Avec le tuyau. Attention, tu me mouilles. Mais trop, tu es déjà tout mouillé. Ah. Toi aussi, t'es toute mouillée. Oh. Arrête, Trotro, arrête de m'arroser. Lily, regarde. Moi aussi, je nage.
nage comme un canard. Attends, j'arrive. Ah, et moi, je nage comme un poisson dans l'eau. Et mon poisson rouge, il a peut-être envie de nager avec nous. Beau ton poisson rouge. Oui, et il nage comme un poisson dans l'eau. Attention, voici Maurice, le poisson rouge. Allez, nagez, monsieur le poisson rouge. Allez, Maurice, sors de ta maison. Regarde, Lily, comme il nage vite. Oh. Mais où est-il? Je crois qu'il est derrière toi. Oh, oui, il est ici. Oh, non, il nage vers toi, Trotrot. Mais où est-il? Derrière toi, je crois. Non, je ne le vois pas. Il a disparu. C'est bizarre. Trop trop, Lily, c'est l'heure du goûter. Ah, viens, Lily, on va goûter. Et Maurice, le poisson rouge? Il s'est peut-être caché sous le canard. Waouh, t'as vu ça? Il nage et il vole. C'est un poisson volant. Mais tu sais, Trop, je crois qu'il est bien mieux dans son bocal. Oui, c'est la maison du poisson rouge. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Aujourd'hui, je me fais tout beau car Nana vient jouer avec moi. Trop, Nana est arrivée. Bonjour Nana. Bonjour Trop. Tu veux voir mes jouets? Tu as vu cette trompette? Ça, c'est mon ballon. Et ça, mon masque de tigre. Je préfère mes jouets à moi. Je vais construire un beau château pour plaire à Nana. Tu veux que je te construise un château, Nana? Oui, si tu veux. Ça sera notre château, d'accord? Il est tout cassé, ton château, Trop. Il ne reste plus qu'à mettre un toit. Tu es trop maladroit, Trop. Je m'en vais. Si c'est comme ça, je vais faire une petite maison rien que pour moi. J'ai oublié mon sac à dos. Où es-tu, Trop? Oh! Waouh!
Quelle jolie petite maison! Elle te plaît? Beaucoup! Je peux venir dedans? Si tu veux. C'est notre maison à tous les deux. Elle est belle, notre maison, Trotro! L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Trotro, tu me passes le crayon rouge, s'il te plaît? Non! Je ne peux pas, j'en ai besoin. Alors passe-moi le jaune. Non, je vais en avoir besoin juste après. Bon, passe-moi le crayon dont tu ne te sers pas alors. Non, ce sont mes crayons et j'en ai besoin pour mon dessin. Tu n'as qu'à jouer à autre chose, Lily. Touche pas au volant, il est fragile. Tu vas le casser. Non, pas celui-là, c'est mon préféré. J'ai envie de le regarder maintenant. Non! Pas ma trompette! Oh! Lily! Ah. Donne-moi mon avion! Tiens, et prends aussi ton ballon! Bravo, tu as gagné, Trotro! Tous les jouets sont tombés! Ce sont mes jouets! Eh bien, je vais aller prendre mes jouets! Ouais! Oh. Lily, tu peux me prêter tes rollers? Ah non! Je m'amuse trop bien! Oh, Lily, laisse-moi essayer! Non, ce sont mes rollers! Je te prête tous mes crayons pour ton dessin. Non, je n'ai plus envie de dessiner. Tiens, je te prête aussi tout ça. Non, ils ne sont pas aussi bien que mes rollers. J'ai trouvé. Je te prête mon camion à roulettes et ma trompette pour faire le klaxon. D'accord. Un petit camion veut passer. Waouh! Se prêter les jouets, c'est plus rigolo! L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Et voici, mesdames et messieurs, l'incroyable Nounours qui va faire un numéro de trampoline. Doing, doing, doing. Bravo, bravo, bravo Nounours. C'est l'heure de dormir, Trotro. Attends, maman. Je lis une histoire à Nounours avant. Oui, Trotro. Nounours ne veut pas s'endormir si on ne lui lit pas une histoire. Tu sais lire, Trotro? Bien sûr que je sais lire. Un nounours, je sais bien lire. Pour lire, on prend une grosse voix comme ça. Là-bas...
très loin, au milieu de l'Afrique. Je ne sais pas lire les mots en vrai, mais l'histoire, je la connais. Je sais tout ce qui se passe dedans. Très loin, au milieu de l'Afrique, un zèbre rencontre une girafe. Et voilà, l'histoire est terminée. Tu ne dors pas, Nounours ? Ça veut dire que l'histoire t'a plu. Je t'ai dit que c'était l'heure de dormir, Trotro. Tu veux que je te lise une histoire avant d'éteindre ? Pas cette histoire, on l'a déjà lue. Il y a bien longtemps de cela, à l'époque des fées et des sorcières... Si Nounours est endormi, c'est parce qu'il n'aime pas cette histoire. Tu la lis moins bien que moi, maman. C'est vrai, tu lis très bien, mon fiston. Bonne nuit, Trotro. Bonne nuit, Nounours. Elles ne sentent plus très bon. Oh là là! Il fait trop chaud! Ah! C'est bon l'eau quand il fait chaud. Les fleurs, elles aussi, elles ont besoin d'eau. Je vais leur donner à boire. Oh. Oh. C'est lourd. Oh. C'est pas le sable qui a soif, ce sont les fleurs. Avec le tuyau d'arrosage, ce sera plus facile. Tiens, Nounours, tu vas m'aider. Hop. Et... Oh. Ah. Oh. Ah. Toi, tu as bu, Nounours, mais pas les fleurs. De seau d'eau. Vous êtes trop nombreuses, je n'y arriverai jamais. Oh ? Hein ? Je crois qu'il va pleuvoir. Oui, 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 il pleut. De l'eau, de l'eau. Regarde, Nounours, les fleurs sont sauvées. Merci la pluie qui nous rafraîchit. Merci, madame la pluie.
L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Je suis un petit monstre. Rar, rar, rar. Oh. Bouh. C'est moi le plus fort des petits monstres. J'ai une idée. Et voilà, mon joli château. Bouh! Tu m'as fait peur, trop trop. C'est moi, le petit monstre. En plus, tu as cassé mon château. Tu es méchant. C'est normal. Je suis le plus méchant des petits monstres. Je connais un vilain petit monstre qui n'aura pas de gâteau ce soir si sa maman n'a plus d'œufs. Les monstres ne mangent pas de gâteau. Bouh ! Qu'est-ce que c'est ? C'est moi, le petit monstre. Oh, oh, si je t'attrape, petit monstre. C'est rigolo d'être un petit monstre. Tout le monde a peur de moi. Grave, grave. Bouh. À qui je vais faire peur maintenant? Mais qu'est-ce qui se passe, trop trop? De quoi tu peurs comme ça? Dans le jardin, il y a une grosse araignée. Mon petit trop trop, tu n'as rien à craindre. Les petites bêtes ne mangent pas les petits monstres. Oui, eh bien, moi je veux plus être un petit monstre. Comme ça, je pourrais manger du gâteau. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Et le prince embrassa la princesse. L'histoire est finie, trop trop. C'est l'heure de dormir maintenant. Reste encore un peu avec moi, papa, s'il te plaît. Qu'est-ce qu'il y a, trop trop? Tu n'es pas bien dans ton lit? Si, mais je n'aime pas être tout seul dedans. Tu n'es pas tout seul. Mouah. Nounours dort avec toi. Mais j'ai un peu peur, moi. Nounours, ça ne suffit pas. Maman a les pieds tout chauds et papa ronfle tout le temps. Ici, on est vraiment bien. Oh, notre trottro exagère. En plus, il prend toute la place. Thank you.
Oh non, le revoilà. On va jamais arriver à dormir. Trotro est grand maintenant. Il doit comprendre qu'il doit dormir dans son lit. Papa, maman, où êtes-vous? Oh! Mais c'est pas votre lit! Oh. C'est fou ce que nous avons bien dormi! Sortez de là tous les deux! Alors, le loup repartit dans la neige. Et voilà, l'histoire est finie, Trotro. C'est l'heure de dormir maintenant. Alors pourquoi tu restes là? Tu ne vas pas encore me prendre mon lit cette nuit, j'espère. Bonne nuit, Trotro. Surveille bien ton lit. Bonne nuit, papa.